Ramchung ramleng in nulepa hawikom dawt vialte hna dam in an um cio hna maw? Tu hrawng cu kan ram dothlennak kong he pehtlai in thawngpang ṭha tampi theih awk a um i khatlei ahcun lung a hmui i di a riam ngaingai. Tahchunhnak ah KNU nih sakhan pakhat hnu pakhat an lak chin thluahmah. Cun AA nih anmah Yakhan ramkulh chung lawngah si loin hmundang ka dang Pekhu le Irrawaddy ramṭhen chung i anmah he ai naihniamnak a ummi sac ralkap sakhan pakhat hnu pakhat an lak chin thluahmah i mah vialte khi cu pakhat hnu pakhat kan van chim ti lem lai lo i cun khatlei kam ah PDF pawl Mandalay ramṭhen chung ummi siseh, cun Sagaing ramṭhen chung ummi pawl siseh, Taningtari, Irrawaddy hei ti bantuk PDF pawl hmunhma an khuarnak an chahnak hmunhma ah hlawhtlinnak pakhat hnu pakhat in hmuh chin thluahmah a si i ti van tuak van tuak ahcun lung a hmui ngaingai. I KNU KNU i spokesperson Padu Sotho nih bia an halmi ah khan a chimmi cu KNU nih hin teinak pakhat hnu pakhat in kan van hmuh chin thluahmah i asinain hihi kan kan di a riam taktak rih lo. 2025 chungah hin karthar pakhat cu kan lam lai. A fawinak cun hlawhtlinnak pakhat khat asiloah mah hlan i kan dirhmun nakin a ṭha deuhmi siloah khi hlawhtlinnak pakhat khat kha 2025 chungah hin kan hmuh ding kha kan i zumh, kan i ruat, kan i zuam ti kha a chimmi um. Cucaah cun KIAC ah, KNUC ah, KNDF, KA, AA cun hriamtlai phu dangdang hna zong NUG tang i PDF pawl zong an si ahhin 2025 chungah hin pakhat khat cu thil pakhat khat cu tuah an i tim, hmuh an i tim, phak an i tim ti kha cucu fiang tein an biachimmi le an cawlcanghnak zoh tikah khan hmuh khawh a si. Le ka chim lengmang bantukin 2025 chungah hin cun kan ram kan dothlennak he pehtlai in cahmai thar pakhat cu kan kau khawh lai ti kha zumh a um. Cu lakah cun kanmah Chin miphun dothlennak tuahtu ramchung ramleng ummi Chin miphun dihlak nih zeitiang dah kan i timh, zeitiang dah kan i zuam khawh lai timi tu cu ṭuanvo ngeitu kan pal hna cawlcanghnak le rianṭuannak tu kha zoh rih ko hna usih law ti kha biahmai ṭhiah van chim ta ka duhmi si. Okay, thawngpang ṭha tampi lakah KIA nih helicopter M SAC helicopter M MI-17 pahnih an kahmi kongkau kha tutan cu biapi in tawifiang tein van chim ka duhmi a si. A ruang cu mah hi zeitluk in a thawngpang ṭha a si kan ti si ahcun kan theih bantukin atu ah sac ralkap cu tanglei thazaang cu chim awk an um ti lo. Chim awk an um ti lo i za ah 70 cu tanglei thazaang ah hin a sung cang ti khawh a si. Ai bochan bikmi cunglei thazaang vanlawng helicopter khakha ai bochan bikmi le atu tiang a dir khawhnak cu a thazaang biapi cu a keng ruangpi cu cunglei thazaang Air Force makhakha a si i Air Force hi Myanmar Air Force hi kan zoh tikah thazaang hi a te tuai ve lo. Vanlawng jet fighter hi ti aircraft vialte cunglei a zuangmi mu jet fighter he siseh tu helicopter he siseh cunglei a zuangmi aircraft vialte hi 200 leng 300 dengmang a ngei. Cu chungah cun helicopter pawl hi 80 le 80 le 90 karlak a ngei lai tiah ruah a si i cu chungah cu tu KIA nih an kahmi MI MI-17 hi hlei hlei 12 in 15 karlak a ngei lai ti kha ruah a si. Le hi tluk in kan theih bantukin naite zongah khatin siang an hei ti bantuk biak an hei ti bantuk mipi mi sawsawh umnak bom an thlak an kah i mipi nunnak a liammi tampi an umnak a ruang kha hi helicopter le jet fighter pawl ruang ah an si. Cucaah cun atu bantuk in mipi harnak a kan petu le kan khua kan ram kan inn kan lo a khangtu mi sawsawh nunnak a la lengmangtu atu bantukin helicopter jet fighter an van kah khawhmi hi thawngpang ṭha ngaingai si ti kha hika han van chim ka duhmi si. Le KIA cu tutan pau dothlennak ah hin pau dothlennak i kan pa bik asiloah kan hruaitu bik an si ti khawh a si. Atu ah NUG nih Federal Army pakhat khat Standard Army pakhat khat van ser kho hna sehlaw KIA lo in kal kho ding si lo. Cutluk cun KIA hi tucun kan dothlennak ah hin pa dirhmun in a dirmi an si i an thazaang zong a ṭhawng, chawlava zong in tangka luhnak tampi a ngeimi an si bantukin raldohnak lei zongah hmuhtonnak tampi ngeimi hriamnam lei zongah tlamtling cem a ngeimi an si caah hin bochan bikmi an si i tutan pau dothlennak ahcun KIA hi hruaitu bik in tuanbia ahcun a lang peng dingmi an si. An temtuarnak zong a fakmi tampi um ve le hi van chim ka duhmi cu tutan nih an thlakmi Mi-17 hi Russia ser Russia ser a si i thongkhat le Soviet Union Soviet Union chan lio ah khan 1975 ah khan hi Mi-17 timi hi design an rak tuahmi an rak serchuahmi ka si. A fawinak cun atu mah hlan i an thar an sermi cu phundang siselaw atu Myanmar military nih Myanmar Army nih Air Force nih an hmanmi an ngeihmi Mi-17 pawl hi cu model hlun deuh pawl kan ti la cu model hlun deuh pawl kha an si hna i minung hi pakul renglo a tlum ti si. Pakul renglo a tlum khawh caah hin a biapi bik cun veinak ah thilri thilri ei le din i chanhnak ah a fawinak cun cunglei ti phorhthiarnak minung thazaang i chapnak cun thilri i chanhnak ah khan a hman bikmi si. Le mah Mi-17 pawl hi Myanmar ralkap nih hin sac nih hin hlei 12 in 15 karlak a nei la a ngei lai ti si i atu an van kahmi pahnih le mah hla an kah cangmi hna i van tuak tikah cun i pahra hrawng lawng kha a tang lai tinak si. A man in van tuak ah han cun mah Mi-17 pawl hi a thar bak hi cu million US dollar million 20 in 30 karlak a si ti si i a hlun pawl a rawk i an remh ṭhanmi hei ti bantuk pawl tu cu a man ai din deuh kho cangmi si. Le million million man kha KIA nih nikhat chungah pahnih an van thlak khawh tikah hin lunglawmhnak ngaingai si. Le pakhat Bamo Bamo i sakasa hnasatik hi a biapi taktakmi si caah sungh lonak ding ah khin sac ralkap nih khin an zuam peng ve mi kha a si i a si khawh chung khin mah khi tlaih khawh khi an i timhmi si. Le thazaang an i chap cun minung zong an i thleng i tutan hi thilri i chanh lawng si loin minung thazaang i chap le cun biuha hmu i thlen ding ah khan minung kha an van khi biuha hmu kha an van thlenmi kha si i khati i ṭumkainak an van tuah lio ah khan KIA nih khan an kahmi si. Pakhat tu cu KIA Brigade 5 hmunhma hmunhma ah khan a va tla ramlak ah mu ramlak ah a va tla i helicopter a kang dih a kha kangmi zong an va hmuh mah chungah khan captain pakhat zong kha a thimi kha hmanthlak kha i vai ah thi lan hai he si caah khan tu bantuk van langhter awk a ṭha lo i media cheukhat nan hmuhmi a hmumi zong tampi nan um cang ko lai. Cun pakhat tu kha cu an kah i direct an tla lo i khi a yipo te hmun dang ah khan a va ṭum. A zuang kho ti lo kan ti la cu a va ṭum. Maka kha a theimi nih an chim ning ahcun va tla lo hmanh sehlaw va tla in va puak i va kang lo hmanh sehlaw mah helicopter kha hman awk a ṭha ti lem lai lo ti kha a theimi nih khan cun an chim. Kawl media tampi nih khan an ṭial mi kha ka hmuhmi a um. Le cucaah cun tutan ah pahnih hi pakhat cu a kang dih i pakhat tu hi cu a kang lo nain hman awk a ṭha ti lai lo. I a sertu ram ah khan an rak cawknak ram tu ah khan a herh si le khi va phurh i va ser ṭhan ding va remh ṭhan ding phun khi a hau a hau mi a si ti kha a theimi nih cun an chim. Pakhat tu cu hika van zoh usih law a kang viar. Mah hihi Mi-17 KIA in an kahmi a kang viarmi kha si i i dothlennak pau dothlennak a chuah hnu ah hin jet fighter cun helicopter tambik a kap khotu hi KIA an si. A dangdang zong nih an kah cio nain tambik a kap khotu KIA 2025 chung lebang ahcun a kap a kap tu hmasa bik a kap hmasa bik tu an si ti kha vei ah thawngpang kan zoh tikah khan theih khawh a si. Le tin van zoh usih law vei chungah hika hin cazin an van tuahmi te ah hin van zoh usih. Lu Thu Nuai U People Spring Media nih khan cazin an rak tuahmi kha si. Mah vialte hi atu i KIA nih hika hmanthlak an van langhtermi ah hin atu nizan i KIA in an kahmi kha ai tel lo. Mah hlan i an rak kahmi pawl kha mu hika an van veimi kha si. Van zoh usih law i 2021 May thla ni thum ah KIA nih khan KIA nih khan Mumo Mumo myone ah khan MI-35 kha an rak kah. Mu an rak kah cun 2023 February ni thum ah PDF Tetpawngsuh PDF ṭangrual phu hna nih khan Suipi A myo ah khan helicopter pakhat an rak kah ve. Le mah helicopter pakhat tu kha a min an thei lo i mah cun khoika dah a tlak, khoika dah ti kha a nehnang kha an hmu kho lo, hmuh um um lo ti kha an van ṭial. Cun a pathumnak ma zoh 2023 ṭhiamṭhiam June thla ni 30 ah Kahlah Kahlah Ṭahlah timi KNPLF le Krenni Krenni ṭangrual phu hna nih khan Yuatip myo pawng Yuatip myo pawng ah khan K K8W a pawhsa ṭaih lei ti si i makha kha an rak kah. Nain khoika dah a tlak i zeitindah zeitindah a rawk maw rawk lo zeitindah a um ti kha a neh dang kha an hmu kho an hmu kho ti lo. Nehnang hmuh a si lo ti si. Cun a 2023 November ni, ni 11 ni ah khan KNDF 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 le KA KA nih khan mah Krenni hmunhma ah khan KW KIW pawhsa ṭaih lei pakhat kha an rak kah fawn. E, KFW kha pahnih an kah cang tinak si te. Cun 2024 January ni thum ah KIA nih KIA nih khan Wanmo Wanmo myo ne kha MI-17 kha an rak kah ṭhan. MI-17 hi KIA nih atu he cun pathum an kah cang tinak sala cu MI-17 kha an rak kah. Cun 2024 January January ni 16 ah khan KIA nih khan Kawikhan myo ne ah FT FTC 2000G ṭaih le in mu jet fighter jet fighter pakhat kha KIA nih an rak kah fawn. Le KIA nih hin khoi MI-35 MI-35 an kah cun atu ah MI-17 hi 2024 January thum an rak kahmi le an rak kahmi le atu he cun MI-17 kha pathum a si cang. Cun MI-35 he an kah fawn. Pali an kah cun hika Kokhan nih jet fighter an kahmi he cun panga panga bak KIA nih hin an thlak khawh cang tinak si. An hrawh khawh cang tinak si. Cun 2024 January 20 ni 20 le ni 9 ah KN, KNLA PDF Cobra Sitcawng pawl nih khan Tingkan Nginawng Myo Ṭi myone ah khan Euro Eurocopter AS 365 Dauphin Teyupu Song Jin mu phorhthiarnak phorhthiarnak helicopter pakhat kha an rak kah ve fawn. Cun 2024 thatho May ni ruk ah Krenni Tapawngsu Krenni pawl ṭangrual phu hna nih khan Phasawng myone ah an rak kah fawn MI-17. MI-17 hi an kah thlakmi an kahmi ah hin MI-17 hi a tam bikmi si i man cu pahra pahra hmanh tling ti lai lo tu kha an neihmi kha tinak si ti. Le mah vialte hi mipi ralkap hna nih tupau dothlennak chungah Air Force Myanmar Air Force chung an ngeihmi jet fighter le helicopter an van kah khawhmi pawl kha si i lunglawmhnak ngaingai si. Tu bantukin kanmah kan ram zongah khin te vanlawng kahnak khi ngei kho ve usih law i tampi mah nih khin hlawhtlinnak a kan pek hnga. Zei si hmanh ah kan duh ning cun thil he za za si kho thlu lo i tu bantukin kan ram dothlennak ah hlawhtlinnak kan hmuh chinchin mi hi lunglawmh ngai awk si ko. Kan ram kan hmunhma zong kan miphun hna zong na tu nakan hlawhtlinnak kan hmuh chinchin nak ding caah khan thlacamnak he thawhbur he zei zei kan ti khawhnak zawn cio khan rak ṭan ding kha a biapi ngaingai mi si. Mi nih mi nih hlawhtlinnak an hmuhmi lawngah i lawmh le va lawmhpi hna lawng si lo kanmah zong nih anmah bantuk hlawhtlinnak kan hmuh khawh ve nakhnga a si khawh chung i zuam kha kan rian nganpi a si ti kha tutan cu KIA nih helicopter pahnih an kahmi kong he pehtlai in khakha kan van kan van i hrawmh khawhmi siseh law mah vial cu siseh rianṭuan pah dinh karlak te ah ka van tuahmi si i tlamtling lomi tampi lai video dang ah ka tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.